Tari ng'a ntore ntotageti monto ore bogambi. Omonto ore obogambi lasima atosike atotebi ng'aki abagusii na abange more inchuga nari chibesa chirache gusii. Tari tinkore ngoteba iga. Lasima tobe twakekura abanto emilion eyemo gusii. Kisii County na Nyamira totagete ebe 600,000. Echi nechikura togwansera abagusii naende bare isiko nabarabwo barigie nonya ne elfu mia tano. Nario toranyare korwana ne chikabira chinde buya ase ekero twaikire chikura tobabue. Tekonyarekana ng'a abaikuyu babwate chimilioni enye chikura, abakalenjin karibu chimilioni isato bagoaka ekura baka yonsi pi, yonsi pi. Naye nkorwa estory ya Dagoretti North ng'a endamwamu lazima ere. Enkobasaba tobe prepared. Chief, ntagete ngosabe my brother, ase ogwancha kwao. Abanto aba baria batarabwate ebitambulisho tibabwate ebitambulisho. Toiga chikura abanto tiga tobwate chikura. Tiga mbatebie bono. Motuga eturasikwe buna omogusii ekero tobwate ekura yonsi pi. Eraundi eye chief noo more iga iga gaki ntagete mbasabe. Tiga abanto baike baigwe ebitambulisho. Abanto babwate ekura, ekiagera abanto batochaire buna omogusii. Kisii County etware 700, Nyamira egatwara around 300, eyio nemilioni eyemo already. Lakini eround eye entagete Gusii, Kisii County toike emilioni eyemo, Nyamira nintagete ndore eike nonya 600,000. Na abagusii bare isiko ya Gusii 500. Ekero tocha goaka 2027 onde bwensi na abaruto na abamura etogoteba ng'aki ekura yaito is 2.1 million. Tosikwe. Mwana gochia tachete gokwanera Uhuru komokwani akamoirera abawaziri batato komokwani komokwani goika. Intwe iga iga ng'aki gaki ntoche toegwe nonya omo PS. Ekerogo kia kia Migosi nkerimo chigwaneka. Naende baye godecide nabo baye gotobeka omoboko batata naende batotigete okonya komana. Ngencho teiyo mogere tagocha gotokonya igaa, moikoyo tagotokonya, mokani tagotokonya, ninki tweka toraikonye? Tobwate ekura naintwe ekiagera twatemire isiko. Omosibwa naro ore Nakuru okorokwa Rama, nabeire omochumbe Nairobi, omojumbe naro ore ochorire Amerika, Canada, ntwabwate emeya ororo omogusii, nabo tokonyara koba kende gionsi ense eye yaito. Omanyete omonto onde tatebe ng'a oo bagusii togokora ki? Eh? Tete basa abana baito 18 years bari bari mwana bwa Kristo abasubati mwanya obwango oche ekenyoro bwate ekitambulisho bwata bwate ekura naende ekero oria ekura bwata tiga amasere chingaki buna rero nacha tari twanyete ekero gie chikura ng'a abanto batenene baa genda ake ekura tiga nye etote ng'a piga ilani Tuimwane? Chapa ifanye nini? Chapa ilale. Morai, egetambucha kere kegosira chiribu echi ibere ng'a gegochia kwariki bono. Ganaye rutukutu kitambulisho. Gana rusie photocopy karele. Na yule ndio sha. Sha lazima mtu ane kitambulisho maya kuregister. Ingosaba ng'aki abanto baregister sha nere ero NHIF yaku. Tiga twancherane. Register. Kero kwarwarire nari bari tobwate chibesa twabaakanire. Toigwanani? Register. Ase sha. Gochia nabasani gaki ne chichifu chinde toitomerane ntotari gotwara edata. Abana bonsi eround eye lasima naintwe abanto basuke Kenya ng'a abagusii Tari boigo? Esigino ninche ngochia motwe mokumia. Inche omonene bwa omogusii bono tere esigino. Onde bwensi. Lasima tobe egonda eyemo twensi pi. Onde bwensi otaka gotacha isiko, oyio nomonto obwate endamwamu. Esuguku iga mwayakeka iga esuguku bono kimore iga iga, goika omware.